NRC Toudringei Da Census Touba Yaroi Haiba Mayokta Campaign for Just and Fair Delimitation JFD na CHATHARAKLIBA NUMIT NINI gi OIBA KHONGJANG ga mari LEINANA ngasi NINGTHOUKHONG KEITHEL DASU LAMDAM adungi MIYAM na LAMBI THATPA AMADI THINGBAGI KHONGJANG CHANGSINKHRE KHONGJANG aduga mari LEINANA KHONGJANG loi oikiba M Rajena phongdokibada no census no NRC haiduna CHANGSINKHRE KHONGJANG asi Indian Constitution na piba aikhogi right amani bitop miyan cha khandoksi haiba asi aina yaba thabakni masida laingak ngasu sogatfam thoi aikhogi leijaram liba yelawmi kayadagi mapalamdagi changlakpa illegal immigrants singna masing yam silaglaka aikhogi khunai asi muthadaba hotnarakpa asida paliba laingak na ngakthokpa haibasi laingak loisingi mathoni masida praja miyamna khongjang changshiliba asida tankhaiba fuba chaiba tawfam thokti haiki manipur se haukiba puari gi tangka kya da ipai pu sing na thambiram bawang khai kya amon mathang mangsilakba aduga loinana maching khangdaba foreigner miram gi mitop kya na ngasi aikoi gi jelhomi oiriba aikoi digi hen masing yam chilakba aikoi tungi charon suron gi yamna khudung thiningai oiba adugum laba maron thok tabla long amoina changsilakliba sigumba foreigner sing asi aikoi matam jana tantu haudragadi ai asi yamna sathiba aikoi gi tunglam chat leitaba khunai ma lamdam ma iramdam angai pak manipur ma oi horagani haiba sida aikoi JFD na changsilole khongjang aside koi yam sogachabani aduna masi aikoi makata na praja miyamna masi sogatuna asigum khongjang asi mai pang na bo hono gi tangai padabado lai loinana rajniti tawbiri rajniti wala singna su masi aikoi Indian Constitution ki Mayokta sanction ba khongjang sunate masi Indian Constitution bu sogatpa India ki masing yam labi India ki lamsida leiri ba praja mayam masigi pathak ta foreigner mayam ma changsilakba sida ngakok si haiba sida aikoi changsilakpani adunai leiri ba India ki security sing state ki security sing na su masi hariba amadi rainti wala sing na si sogatpam thoi masi sogatra duruna atau pengasi bau beda rakyat wala sina kan memaruan thok tadna lairak pa asi koi praja miyamna